thei na hi hiam, mate. Hi zong hi thei lai, bu khat peuh i simna tungtawn zong hi thei maw. Tua ina tua ei san theihna maw, i kitel theihna, i sia, i laibu ahi zong, i sim laibu ahi zong na, bang hunin koi lai-ah sang na hi hiam? A ni a kha lian zong kician thei khol lo kha ding hi ve. A kum bek maw, a kum koi lai tua khem ah ci ahi zongin maw, ka lutna khan ah ci ahi zongin mate, koi ci bang hunin ah koi lai-ah sang na hiam? Bang ci san na hiam, na sanna? Tua bel a phi ding bel nang a ding. Bang ci san na hiam? Mate, gupna ngah kitelna, gupna kitelna na nei nai taktak hiam? Bang ci kitel na hiam? Mate, na kitelna. Tua dan a tomtom in a hong hih te. Khai le, i project kha simpi nai lo te la sa nai lo khon hi maw. I kipan ni pai i hun hong cing kei na. Thungetna nei ni maw, ken thungetna nei ni. Kong biak uh Topa, lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. Ka geelna uh, ka lunggulhna uh dungzui-in Topa, nangmah in thupha hong pia in, tuni in ah hih teng dan a kipan thei dingin ah hun manpha ka ngah theih man lungdam na hehpihna kong phat uh hi. Topa Pasian, tu-in a kipan ding hi ta ka hih manin ah, nangmah mah in hong ompih ahi zong, gupna kikuppih ding pen, U Lian in ah a lem om nai lo. I naute pen Japan pau tawh kuppih ding mawkin kam tuam ding, kam tuam pau ding hi pen, kikan thei mah kei pen koi cih ding hiam? Tua zong ngaihsun ni mate, i hun a awng sung ah maw, i an nek hun sung khawng ah mate, ei lakah Japan pau tawh a gen sawn thei om leh mate, a kithuah in ah, amau ding hong hanciampih leh mate, an nek hun sung hong awng ding ahi maw. Tua hi leh na, i gupna kikuppih hun ding pen, den a, i laihuan masa pen hong huan photphot leute den ta hun nihna khawng ciangin ah, a ut tawmtawm zong om thei ding. Khai le kei a, na na lem bo le. Ei subject tawh kisai pen Pasian deihna bulphuh nuntakna maw? Pasian deihna bulphuh nuntakna. Hi a notes bangin ah simsuk in ah tua tak ciangin tom nono in ah gen beh ni maw? Mihingte in i nuntakna ah Pasian deihna i theih ding thupi mahmah hi. I nuntakna Pasian deihna i theih ding nak thupi lua hi mah tawh. Hi na, sipuai sepna i ta leh, tua tak ciangin ah eite mailam a ding a geelna i ngaihsutnate ahi ta leh, na khempeuh ah Pasian deihna i theih ding nak thupi mahmah. Geelkhial lehang, Pasian deihna tawh kitukalin, kalsuanin, geelkhial hi lehang, na khempeuh a lum a leh a suak thei lo ahi a. Pasian deihna i theih ding thupi penpen hi. Ei deihna le upmawh thu tawh kalsuan lo a, Pasian deihna thei a, tua tawh i kalsuan ding thupi hi. Mi tampi takte in ah Pasian dong lo in ah, na tampi tak geel, kalsuan vaihawm mate, a tawpna tak ciangin ah haksa tak tuah khak teh Pasian kiang kihei kik pan zong kihei khol lo om lai maw? Tua hi in ah i tuah ma a Pasian dong ding hi. Vai khempeuh Pasian tawh kinga a, thu ngen a kalsuan ding. Sawltak Paul in zong, hih leitung mite bangin na om kei un, a hoih a deihhuai a kicing ahi Pasian deihna in bang ahi hiam ci-in na khen theih nadingun na lungsim uh bawl thakin na lim uh na kilamdangsak un ci hi. Tua hi a Pasian deihna i nuntakna a hoih pen hi pah, a deihhuai penpen zong hi pah, a kicing a siangtho penpen zong hi pah hi, ci maw Pasian deihna pen. Pasian deihna a hoih a deihhuai a kicin Pasian deihna in bang hiam cin thei in ci ciang maw. Pasian deih man pen a hoih pen hi pah. I gentehna in ei ngaihsutna sangin tu i mitmuhna tawh Pasian hong lamlahna pen lawp zo lo kha ding hi ve, sang zo lo kha ding hi ve. Ahi zong a tawpna tawh Pasian deihna mah a hoih pen na hi ve maw. Pasian deihna mah a kicing pen, a siangtho a khial lo pen mah na hi ve. Mihingte deihna ahih leh hoih mahmah hi i cihte nangawn a tawpna sihna nei thei hi ci-in mipil Solomon in a gen hi. Paunak a lian 16 a neu 15 maw. Mihingte muhna pan pen hoih mahmah, tua ka gelna pen sia kei, hoih mahmah i cihte nangawn a tawpna hong pai pen pai pai in a sia pen hong suak, a haksa pen hong suak, sih theihna nangawn hong suak thei maw. Gentehna sipuazi bang tua hi phadiak ahi ve. Sipuazi sep ding tak cianga leitung mit tawh en leng met nading bek tawh, khan pahanan nading bek tawh en leng pen Pasian deihna ahi lo nate sep ding om ka ve maw. Khamtheih guihtheih zuak ding ci bang, Pasian kham, Pasian deih lo nate pen a met pen hi leitungah. Tua hi tak ciangah mi tampi takte in zu mah kihuan, zu mah kizuak, khamtheih guihtheih mah kizuak. Kawlgam bang ci lai hang khamtheih guihtheih number 4 i zuak kei le hau ngei lo ding cih lungsim ah mi khempeuh lungsim sungah om ahi ve. Maw, tua tak ciangah tua a zian a nei lote in khuatual sungah a omte le zu i huan a zu i zuak kei le khantohna om thei lo ding. Na dang peuhmah a met om ngiat lo cih pen mi khempeuh lungsim ah om ahi Kawlgam bangah maw. Tua pen mihing muhna le leitung pianzia tawh tuatna hi. A yang hong paipai ding tua sem mah hi, a tawpna sihna zong hong thei hi mah. Pasian deih lohnate pen a tung a patin ah mabang ding tawh kibat, met ding tawh kibat hang hong paipai hong kilumlet ding in, sihna peuh, siatna peuh, sumna peuh hong thei ding hi. Paul mah in ah, tua ahih ciangin mihai suak loin Topa deihna in bang ahi hiam cin thei un ci. Efesa lian 5 neu 17 ah, mihai suak kei un, mata, mihai suak loin, mihai bangin om loin ah, thu ngaihsun loin om loin, Topa deihna in bang hiam ci-in ah kan un, thei un ci ngiat ahi. Tua hi in ah, hih laitakah Pasian mizat mite i kammal, George Truett a kici pa in ah, Pasian deihna i theih ding pen pilna sang pen hi a, Pasian deihna i sep ding pen hanciamna thupi pen hi. Leitungah pilna sang pen i cih laitan tampi tak om, pilna nam tampi tak om. Tuate khempeuh lakah Pasian deihna theihna pen pilna sang pen pen hi. Nasep hanciam ding a hanciam huai tampi tak om ahi ve. Maw, nasep hanciam huai, i met nading khantohna hanciam huai tampi tak om. Tuate mah zong sih donga lutang khama i hanciamna vive ahi ve. Tuate lakah Pasian deihna thei a i hanciam pen hanciamna hoih pen hi ci maw. Pasian deihna thei a i hanciam pen hanciamna hoih pen pen hi. Curtis Hudson in ah ci, mi lawhcing i cih in Pasian deihna thei a tua bangin gamta ah a nungtate hi ci. Mi lawhcing i cih pen maw, eite na mi lawhcing i cih tak ciang a lai sinsin in PhD bang pawl tampi tak ngah, mipi lam minthang ke. Tua kei le sum bawlbawl in hau lo mahmah, million na billion na suak. Tuate lawhcing ci ve maw, leitung thu ah. Ahi zongin ah mi lawhcing taktak i cih pen Pasian deihna thei a tua bang a gamta a nungta pen mi lawhcing hi. Leitung mitmuhna hau khol lo ding, nei khol lo mai ding, ahi a nuntakna Pasian deihna tawh kituak mahmah ding maw. Pasian thu zui ding, Pasian mi suak ding, Pasian deihna bang a gamta mite pen a lawhcing hi zaw hi. Tua lam i tup ding tuni in ah a thupi ding hi. Tua ahih manin hih thusinna ah i bulphuh in, i nuntakna Pasian deihna bulphuh a i nuntak theih ding deihna ahi hi. I lesson i deihna maw, Pasian deihna bulphuh a i nuntak theih ding deihna tawh i lesson a pai hi hang. Tu in ah masa penpen in ah Pasian deihna, Lai Siangtho bang a gupkhiatna, biblical salvation maw, Lai Siangtho bang a gupkhiatna cih pen masa pen hi. Mihingte nuntakna Pasian deihna a thupi pen in gupna ngah a, thuman thutak, Pasian deihna bang a nuntakna maw, thuman thutak cih tak ciangah Pasian deihna bang a nuntakna pai theih ding mah ahi hi. Timote masa lian 2 neu 4, Peter nihna lian 3 neu 9 te ah maw, Pasian deihna in bang a masa penpen gupna ngah ding hi mawk ahi. Bangzah tan hau mahmah, pil mahmah, zalian mahmah, gam makai bang, mi thupi mahmah khat bang i phial hang, gupna i ngah kei le pen Pasian deihna a tangtung zong ngai lo mawk i nuntakna maw. Gupna i ngah kei le Pasian deihna in bang gupna ngah a ding hi masa pen. Gupna ngah a ding in i nuntakna pen Pasian deihna tawh kituak a nungta ding, thuman thutak a kici Pasian deihna thei ding, tua tawh nungta ding. Tua pen Pasian deihna hi. Ci tuni-in ah i phawk dingin ah deihhuai mahmah hi. Tua hi a masa pen in gupkhiatna thu mah i sim masa ding hi. Bang hanga gupna kisam hiam? Tua hi in ah i gupna thu zong nakpi taka i ngaihsut ding thupi masa penpen hi. Tuhun ciang bel siate lampang panin zong i pawlpi mite pen nang gupna na ngah na hi la ci kidot ding pen ki-ana pek mah hi ve maw. Tua tak ciang pawlpi mite zong gupna ngah nai kei a cih ding haksa sa mahmah ta uh ahi ve tuhun cianga maw. In, tua hi tak cianga tua bang kawmkal siate la ana, pawlpi mite la kin gupna ngah nai kei a cih ding haksa sa mahmah. Haksa sa bek tham lo a tampi tak pen gup ngah le gup ngah lo kitel lopi mah om le in, gup ngah ding dan mah a amah le mah kipiapia pawlkhat zong om ahi ve. Gup a ngah lel ding mah. A site vantung gam a tung lel ding dan khat a kitelna nei het lo si, kitelna sinsen nei lopi a ki-um mawh pong e. Lai i huan tak cianga a ong taktak dingte pen a kitel pah hi zaw ahi ve. Mah tawh, kitel taktakte pen a kitel pah a ong ding lo. Kuate hi zaw hiam kitel kha lote pen a phi thei tak lo teng. A man le la, a man kei le la, kitel nai kei a phi thei tak lote pen a kitel lo hi zaw e. Kitel lote pen a zaw deuh a kiat ding lamet zaw hi pian e ve maw. A ong taktak le phi thei sinsente pen kitel a sa hi. Tua dan lian mah vantung gam gupna thu i cih zong gupna ngah taktakte pen kitel sinsen kha muang uh ahi. Mah tawh, kitel sinsen kidong leng zong a kitel dan uh gen thei, a khamuan dan uh gen thei, a thangah dan uh pulak thei, gen sensen thei. Ai tampi tak pen kitel kha lo, tung kha buang ve ni maw, cih lel tawh tutu e. Tung kha buang sam, tung sam ve ni maw, cih lel tawh kitutu in tua tawh i hun hong bei bei i sih ni hong tung ding. Mah tawh, tua tak ciangin kici thei nawn lo ding ahi ve. Tua man hih gupna thu pen nakpi taka ngaihsut huai hi. Tua manin hih laitakah i lai hawm a ngah nai lo na om uh leh na en un la, na na fill up tek le uh teh cih tua i deihna hi. Khat le khat maitang kisia kidot zong hun om lo, tua takte zong nuam khol lo zaw sawk ahih tak ciangah mah teh. Tua hi dan ah hoih taka na na no i a cian hi, na na at suk dingin tua tungtawnin kuphuai a om leh siate hong kuppih mah tawh. Tu tung i tentan pen gupna ngah nai lo, kitel nai lo i om a zen le tuate a dihkah hi ding hi. Nuam hi hang. Khai le bang hangah gupna kisam hi hiam cih leh, nambat khatna ah gupna kisapna a hang, mi khempeuh mawh nei i hih man hi. Gupna bang hangah kisam, mi khempeuh mawh nei hi hang, mawh nei i hih man hi. Roma a lian 3 a neu 10 le 23 ah en le hang. Pasian i hoihna, Pasian i muhna maw. Mihingte khat le khat ki-en le hang pen a hoih om hi ve. A pau bang lo, a kawk bang lo zong om tham ahi ve. Ahi hang mihing muhna bang hi lo in Pasian muhna mi khempeuh a kibang a mawk maw. A dik khat beek om lo, a gina khat beek om lo, a siangtho khat beek om lo. Pasian maipha mu dinga, vantung tung thei dinga mi hoih khat zong om lo cihna maw. Tua hi tak ciangin tuate lakah ei, kei, nang le kei pen Pasian muh dan tua dan hi pah mawk hi ve maw. Tua man gupkhiatna kisam. Tua le mawhna i cih hong koi ci lut hiam cih en suk le hang, mawhna i cih pen mi tampi takte in ah bangci ngaihsut hiam cih i sep i bawl tawmsa ahi ve mawhna pen maw. I sep na tawh, i bawlna tawh mawh a kimawhsa ahi ve. Tua nei lo zaw i mawhna pen i pianpihna hi zawsop ahi ve maw. I sep tawm mana mawhna a nei hi lo in, i pianpihna hi zaw in koi pan a hiam cih leh Adam tungtawnin mihingte tungah mawhna hong lut hi ci maw. Adam tungtawnin ah mihingte tungah mawhna hong lut hi. Roma lian 5 neu 22 ah. Roma lian 5 neu 22 ah. Tua ahih ciangin mi khat hangin khelhna in leitungah tunga mawhna hangin sihna a piang mah bangin mi khempeuhte in zong a mawh zo uh ahih ciangin mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Mi khat hangin, mate, khelhna in leitungah hong tung ci ahi ve. Tua mi khat i cih kua hiam cih leh Adam maw. Adam. Adam na na khial ahih man Adam tungtawnin mi khempeuhte tungah a lulu a mikhial mawh nei hihna pen i sisan ah keng hi ve maw. I sisan tawh mawhna a tam ken suksuk, a tam luah suksuk hi hang. Tua ahih manin ah Korin masa lian 15 neu 22 ah. Korin masa lian 15 neu 22 ah. Adam sungah mi khempeuh a sih mah bangin Khrist sungah mi khempeuh nungta uh hi. Adam sungah om mite i hih tak ciangin a mawhsa a suak, a sisa a suak hi ve. Mataw, a sisa nausesa a suak hi zawzen hi ve maw. Khalam a sisa a mawhsa a suak hi hang Adam sungah, Adam suante ahih manin. Kei Adam suan hi keng a ci thei ding leitung mite khat zong om lo ve maw. Tua tak ciangin Adam hangin leitung mite tungah mawhna hong tung. Tua ahih manin ah mawhna koi pana hong kipan hiam cih leh i nute sung pana mawh neisa a suak hi hang. I golzawh ciang, zu peuh nek theih ciang mawh nei hi panpan lo. Zu ne semsem, mawh nei semsem cih zong tuan lo. Mataw, gitlo tat semsem, siat tat semsem, mawh nei semsem cih zong tuan lo. I nu sung pana mawh neisa suak hi ngiat hi ve. Naungek khat hong suak, tuni a naungek khat zato a suak, mawh nei hong suak hi pah lian e. Mawh nei hong suak hi pah lian. Tua hi na, nu sung pana mawh neisa suak hi hang ci. Late nambat 51 tang 5-na. Late nambat 51 tang 5-na en le hang. En in, a khialsa mah in kei ka suakkhia a, ka nu in hong pai cil a kipan a mawhsa ka hi hi. A khialsa a suak, i nute in hong pai cil a sungah, nute sungah nau khat kipan ta, mi khat om ta kicih ta ciang mawh nei, tua limlim a mawh nei pah. Sisan pan a i luahsuk kikham thei lo, mate, kipeng thei lo, kipet thei lo hi. Tua manin ah Jeremiah a lian 17 a neu 9 ah en le hang. Jeremiah a lian 17 a neu 9 ah. Lungsim in na khempeuh lakah a khem hat pen hi a, a kisia pha mahmah hi. Kua in a thei ding hiam? Mawhna i cih pen koi ah hiam? I khut i khete hi lo zaw, i lungsim ahi ve. A mawhna pianpih i tak ciangin tua lungsim pen mihing pumpi tung nate lakah sia penpen hi ci. En pen khat veivei i khut khawng sa, ka khut mahmah khawng ci thei hi mah tawh. Khut khawng manlang in i lawmte tawh, i naute tawh kiuh pakpak ciang ka khut mahmah hi khawng kisik pong thei ve. Tua pen koi pan hong pai, lungsim pan hong pai hi mah tawh. Khut a tawsawn pen lungsim, khe a sawl pen lungsim, i muk i kam a sawl pen lungsim hi. Pumtung nate lakah i lungsim hi a sia penpen. Kuan thei zo ding hiam ci sa hi maw. Tua mawhna khai ci pen koi a om, lung sungah om ahi ve. Tua tak ciangin tua tawh kipet thei ngiat lo. I khut in, i dekte khang i khut in sep sawm kei hangin i mitmuhna tawh mawh gige veve thei. I lungsim tawng tawh mawh veve thei hi ve. Mate, tua tak ciang lungsim hi a sia penpen ci. Tua ahih manin ah mawhna kici khai ci khempeuh, mawhna kici piankhia khempeuh koi a om hiam cih leh lung sungah om ahi ve. Marka lian 7 a neu 21 pan 23 le hang. Mawhna kici pianzia khempeuh koi a om hiam cih leh Marka lian 7 a neu 21 pan 23 ah. Bang hang hiam na cih uh leh mi sung pan ci e, i sung lam pan maw. Mi sung pan a hoih lo ngaihsutna, numei tawh mawhna, mi sum gukna, mi thahna, mi zi tungah mawhna, huaihamna, gitlohna, mi khemna, kihhuai deihna, enna, mi ensiatna, kiphatsakna, mawktatna, hih gitlohna khempeuh in sunglam pan a paikhia uh a, mi a ninsak uh hi. Tua mawhna kicih khempeuh koi pan pai ci, i sung pana luangkhia, pulkhia, paikhia hi a, i pumpi ninsak hi ci a maw. Tua hi in ah mawhna pen koi ah om hiam cih leh i lungtang ah om na hi. Koi pan en a hiam cih i nu sung pana i suahpih, i sungah om a, kipelh thei ngiat lo. Tua mawhna tawh kei mawh nei keng zong kici thei lo. Midik mahmah kici, zu zong a ne ngei lo, mi zong a vua ngei lo, leitung mi thu a, leitung mitmuh a hoih a kisa mahmah pa zong lungsim sungah tua mawhna khai ci a dim phikphek a om in a kidek zo hi bek a. Gamtat khiat a kidek zo, kikem zo hi bek in sunglam mawhna ah mawhna pen a dim a i pianpih hi. Tua man kipeng thei lo hi ci-in ah nuam hi hang. Tua man sihna ah tua ahih manin mawh nei keng a ci thei ding kuamah om lo hi. Leitung mi mawh nei keng a ci thei ding kuamah om lo hi. Leitung mi a piang Topa Jesu sim lo mah leh mawh nei keng a ci thei ding kuamah om lo hi. Paunak a lian 20 neu 9 ah. Paunak a lian 20 neu 9 ah. Ka lungsim siangtho hi, mawhna ka nei het kei hi, a ci thei ding kua om hiam? Ci a maw. Ka lungsim siangtho hi, mawhna pianziate ka lungsim ah zong om bek kei, ka ngaihsutna zong om bek kei, a ci thei ding kua om hiam? Nak om loh lua hi maw tawh. Nak om loh lua gen lo a, a tam theithei a om hi zaw lai hi maw tawh. Tua hi. Ka lungsim siangtho, mawhna ka nei het kei hi, a ci thei ding kua om hiam? Ci kuamah ta om lo hi hang. Johan masa lian 1 a neu 8na. Johan masa lian 1 a neu 8na. Eite in ka mawhna om kei hi ci leng, eimah kikhem i hi a, thuman thutak eite sungah a om kei hi, ci zaw ahi. Mawhna nei keng i cih leh a kikhem hi hang. Thuman thutak a nei lo hi hang ci zaw ahi maw. Mawh nei hi i cih leh thuman a gen hi zaw hi. Mah tawh. Mawh nei hi i cih leh thuman a gen zaw, i dinmun i hihna a gen zaw, a pulak hi zaw hi hang. Mawhna ka nei kei hi cih leh thuman thutak gen hi lo bang a, a kikhem hi hang, a zuau puak hi hang. Tua manin ah leitung mite mawh nei lo kuamah om lo. Mawh nei hihna pan a peng kuamah om lo ahih manin ah bang kisam, gupna kisam hi. Bang hang hiam i cih leh nambat pi nihna, mawhna thaman in sihna ahih man hi. Mawh nei lo kuamah om lo, mawh nei vive i hih manin ah, mawhna thaman in sihna ahih manin ah gupna kisam hi hang. Piancil a lian 2 a neu 17 mawhna thaman a masa penpen en le. Piancil a lian 2 neu 17 ah, ahi hangin a pha le a sia theihna singkung pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua na nek ni-in na si taktak ding hi. Lai Siangtho Pasian kammal hi maw. Hih sia le pha singgah na nek leh si taktak ding ci ngiat ahi. Tua tak ciangin ah kuan hong ne, Adam le Eva in hong ne in Pasian kammal pen kikhel thei nawn lo. Kha lamah si hi pah lian maw. Mawh nei, kha lamah si, mawhna thaman sihna amaute tungah a tung pah hi. Tua laitakin sihna nam thum in kikhen thei a, thakhat thu in bang tung pah hiam cih leh kha sihna tung pah lian ahi. Kha sihna cih in bang Pasian tawh kikhenna hi pah lian. Nidang a Pasian tawh kizomzom a kikholhkholh Adam le Eva pen a mawh takteh Pasian in a kizopna tatsak lian. Pasian tawh kizom thei nawn lo, kihawh thei nawn lo, kha si Pasian hawlkhia, Eden huan pan hawlkhia zaw lai hi maw. Tua ahih manin ah kha sihna pen thakhat thu a, a pasan sial lek a tung pah hi. Tua tak ciangin ah pumpi sihna zong Pasian in ciamsiat pah hi. Leivui a kibawl na hih manin leivui ah na ciah kik ding hi, ci pah lianin Adam pen kum 900 val hong nungta a, tua takteh hong si hi. Tua singgah a nek ni mah a tua pumpi sihna zong a ngah pah hi. Maw, tua tak ciang a thumna bang, sih tawntungna. Tua mawhna pan a i ngai, Pasian tawh kikhen tawntungna. I kha si, Pasian tawh kikhen, i pumpi si, tua takteh i kha pen hell khuk sung tung ding, Pasian kiang tung thei nawn lo ding. Tua hi in ah tua pen mawhna thaman hi. Roma lian 6 neu 23 ah, sihna in mawhna thaman hi, ci ngiat le maw. Sihna in mawhna thaman hi ci-in ah, tua ahih manin ah mawhna thaman pen bang hiam cih leh vantung hi lo in sihna hi. Maw, tua man mawh nei pipi vantung tun theih nading lampi om ngiat lo. Mawh nei ka hi cih leh vantung pen lamet bek hi lian. Mawh nei hi keng i cih theih nading lah om peuhmah lo. Pasian in Lai Siangtho tung panin mawh nei hi uh teh, siangtho a ci thei ding kuamah om kei uh teh, hong ci ngiatngiat ta. Tua leh tua mawhna tawh vantung tun theih nading lamet om peuhmah lo. A tua kim lai vantung ka tung mah buang tam maw ci lamet ngam lai e. Bang lamet nading, bang lamet nading om peuhmah lo mah. I tun nading koi lah ci teh innsen sihna hi, mawhna thaman sihna hi i thuak ding. Tu-in ah ena tua sihnate ensuk le hang. Sih khit ciangin thukhenna thuakin hell khuk sung tung ding uh hi. Mawh neite i masuan ding bang hell a ve maw. I sih khit takteh bang om lian ding, thukhenna om pah. Hell pah lian, hell a pai ding pah lian. Tua in mihingte mailam thu ahi hi. I mailam thu ding tua ta hi. Leitung khat vei ciang nusia ding, mawh nei hi mawk i tak ciangin i masuan ding pen vantung ka tung tam maw ci lamet ding om peuhmah lo. Koi lah hell hi mawk ka ve. Maw, mawhna thaman hi i tun nading. Hell. Hebru a lian 9 neu 27. Hebru a lian 9 neu 27. Le hang. Pasian in tua bang tawh hong mapmap dingin, hun hong paipai dingin, Pasian in mangngilh ding, awlmawh nawn lo lel ding, phamawhsa lo lel dingin, a hun tak ciang vantung kitung thei lel ding cih dan hi peuhmah lo. Pasian pen na kiciah lo mahmah, siangtho pa ahih manin mawhna tawh mahmah i tang kimu nei thei ding hi peuhmah lo. I sih teh thu hong khen ding, hell hong len nading hi mawk lo. Hebru a lian 9 neu 27 ah en le hang. Mite in khat vei bek si-in tua nung ciang thukhenna a thuak uh hi. Pumpi sihna koi pana hong pai? Mawhna pan mah hong pai ahi ve. Pumpi sih theih zong bang letkhana hi a, mawh nei cih letkhana kitel mahmah khat ahi ve mawk a. Ahi na, tua ahih manin ah, tua pumpi sih teh man lo, kha in thukhenna thuak dingin kimawk suak tak ding hi peuhmah lo e maw. Si in ah, a mawk in pai maw. Cih mai ni, cih dan hong tuak lo Pasian a maw. Tua ahih tak ciangin thukhenna in hong bawh pah lian ding, sih khit ciangin ah mimal ciang lian ta leng, neu ta leng. Tua hi a, tua sihna, tua thukhenna cih pen koi ah om hiam cih leh, Mangmuhna lian 20, a neu 14 pan 15. Mangmuhna lian 20, a neu 14 pan 15. En le hang. Sihna le sihna gam meili sungah a kiasuk hi. Tua meili nihna sihna ahi hi. Nuntakna laibu sungah a min a om lo mi peuhmah tua meili sungah a kiasuk hi. I masuan ding hi ta hi. Mawh nei i hih tak ciangin hell na kibawl a, i tun nading. Tua hell pen Pasian in bang ci? Kam khat in ci ni ciang, nihna sihna na na ci a le maw? Nihna sihna. A hangin bang, sihcip nading hi loin, Pasian tawh kikhen tawntung na mun ding. Pasian mimawhte ama kiangah koih lethan lo a, tua hell ah leitung dan bang ci leh ninbung hi mawk a ve. I inn sung pana i deih lohna teng khempeuh ninbung a khia hi ve. Maw, ninbung a pai hi ve. Tua bangmah Pasian in mawh nei khempeuh hell ah ninbung ah hong koih dingin, nihna sihna kici in ah, tua lai mun sihna kammal, hell pen sihna kici ahih manin, nihna sihna kici ahih manin, mawhna thaman sihna a kici pen tua hell na hi a ve, tawpna maw. Ahi na, mawhna thaman sihna a kici pen, tua hell pen sihna, nihna sihna kici ahih manin ah, mawhna thaman i tun nading pen hell na hi pah hi. Hell tawh kisai pen NT cih Thuciam Thak maw, New Testament hi na, Thuciam Thak sungah 162 vei kigen hi ci, hell ci, hell pen. Topa Jesu genna 70 val pha hi ci, hell. Tua hi a, hell om taktak cih kician mahmah hi ci. Hell pen khatvei kimpi tawh kamnamsa hong hawh ai ve. Kigen gen le kimpi zong tu teng lungneu mahmah hong zen hi e. Sia aw, kei pen si hak lo ding ci ci ve. Lung ci ve ci a, khe khong a phei khong lam na tak khong lem in a hong la cin. A ci a sang sipsep khong om sipsep ai ve. In ve i ka natna hoih het lo hi ve, kuamah tawh ka gen lo hang a, si hak khen lo ding hi ci nawn hi ve. A bang e, nang bang natna nei hi a, sinna hi. hi ci nong ai ve. Ai ve na ci na mah ke dawn dawn hal hal hi ve cin. Tua i tak te sinna ne le na khawl kei le si baih mahmah ding na si veve ding. Khawl kei ni hong ci sawnsawn lai. Si veve ding hi. Khawl kei ni kuamah tung la kei ni hong ci. Lungneu peuhmah ni. Tua hi sawnsawn si dingin hell tung lai ding ve cin bang ci mawk ding kici sawnsawn. Hell om kei sia aw, hell om kei ci lai. Tua hi na kigengen hell um lo hi lai kingki bang in. Mi tampi tak ten hell um lo. Ahi a Lai Siangtho i et tak ciang hell a om taktak na na kicep nuai le maw. Ena ci mah banga Lai Siangtho thak bekbek a 162 vei om. Vantung sanga tam vei hell kigen zaw hi, vantung sang maw. Bang hang hiam cih leh huanin Pasian in a pat hong patakpih penpen huanin hong piakna, tadih hong piakna ahih mana hell pen hong gen mun mahmah ve, sihna thu pen hong gen mun mahmah, vantung thu sanga hong gen mun zaw ahi ve. Tuate lak a Topa Jesu gen pen a tam pen na hi. Maw, tua i tak ciang hell pen om taktak cih pen kitel mahmah hi. Tua hi a bang hang hiam cih leh mawh neite tun nadingah a kibawl ahih manin ah hell a om taktak hi. Tua man mihingte mailam ding pen vantung i tawh Pasian kiang hi zenzen lo. Mihingte pen i mailam ding pen hell. Mawh nei hi keng ci a ci thei ding la om het lo i tak ciangah mawh neite a dingah hell mawhna thaman piak nadingah hell a kibawl ahih manin ah mihingte mailam ding pen hell hi. Tuni na gupna ngah i kitel sinsen kei peuhmah leh i mailam ding pen hell hi lian hi ci-in ah gen nuam hi. Tua ahih manin ah gupna kisam hi, mihingte tungah maw, gupna kisam hi. Tu-in ah a thumna ah Jesu in hong gum hi. Maw, Jesu in hong gum hi. Mawhna mi khempeuh mawh nei, mawh nei keng a ci thei ding om lo. Mawhna thaman in sihna, hell sung tunna hi. Mihingte ei thu a kisuakta thei lo, ei thu a lam kipel thei lo, kigel thei lo, i ut thu a vantung a kikah thei ding hi zenzen lo. Topa Jesu in kongpi sim loh lamdang tawna a pai om leh guta buluh kici ding a kikaikhia veve ding hi ci lai te maw. Ahi na, vantung pen lamdang tawna kipai thei ngiat lo hi. A kong leh lam peuh a, a phih lam peuh a kilut thei ding hi lo. Tua ahih manin i tun nading pen hell hi. Tua ahih manin ah gupna kisam a Jesu hong gum hi ci-in ah gen nuam hi hang. Jesu hong gupkhiatna. Ena, Jesu Khazih in eite mawhna tangin si hi. Tom gen mahmah leng tua hi ziau hi maw. Ei mawh nei, hell tung ding. Mate, thukhensa a om, a mansa a om. Tua kim lai-in Jesu bangci, ei tanga si, nang tanga si, kei tanga si. Roma lian 5 neu 8 ah, Roma lian 5 neu 8 ah en lehang. Eite mawh nei i hih laitakin Khrist in eite tang ding si ahih ciangin Pasian in eite hong itna kilangsak hi. Halleluiah. Bang hih laitak, mawh nei lamet vei i hih laitak maw, Khrist in ei tang ding si ahih manin Pasian itna hong kilangsak hi. Pasian hong nak it lo hi. Ama lim le mel sun a hong piansak hi mawk i hih tak ciangin hell tun ding pen Topa in hong phal het lo. Tua man mawh nei i hih laitak, lamet bei i hih laitak a Topa Jesu eite tang hong sisak hi. Galatia lian 3 a neu 13 en masa lehang. Galatia lian 3 neu 13. Singkhuam tungah kikhaina a thuak mi khempeuh in hamsiatna a thuak mi ahi uh hi, ci-in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin Khrist in eite tang dingin hamsiatna a thuak ciangin thukham hamsiatna pan eite a hong tankhia zo hi. Hamsiatna thuak i cihte kuate, thukham a zah a, mate, thukham a zah a, thukham tawh kituak a, hamsiatna thuak a, a kithatte koi ah kikhai hiam cih leh singkhuam tawh kikhai a. Maw, thukham tungtawn a, thukham thu kikhen a, hamsiatna thuak sihna a kibawlte pen koi ah kithat hiam cih leh singkhuam tungah singlamteh tawh kithat pen. Tuate pen thukhenna, thukham tawh upadi a zah a, thu kikhen a hamsiatna thuakte. Tua man Topa Jesu koi ah hong si, tua singkhuam hamsiatna thuak tungah hong si e. Hong gul si hong tang si lo maw. Kei bang ka gen ngei zel mah bangin Pilat mangpa in dawi mangpa tawh sawnna ngah in ah, Topa Jesu pen koi a si ding deih, a inn tual zang a si ding a deih ahi. Singlamteh tung nai lo ah maw. A inn tual zang a thu kikhit, thu kisit in, khaute tawsa piak kisat a Topa Jesu. A puan kisuahsa. Khaute tawh kisat, galkap mangte in sat ciahciah. A sa pen a beubeu a lengkhia, a pumpi tung si tawh nai tawh dim zawm dikdek ta. Tua laitak a Topa Jesu pen thahlup ding a a ngaihsut ahi. Dawi mangpa ngaihsutna maw. Bang hang, singkhuam tungah si kei leh Pasian ngimna pen kipelh ding ahi ve. Tua laitak ah, tua lai munah Topa Jesu si leh maw, tual si leh, singkhuam tua si man loin, tua laitak khaute tawh sap lupin, khaute tawh sap lupin ah, vuak lupin si leh, Pasian ngimna pen a tuangtung lo ding ahi ve. Ahi a Topa Jesu thuak kei ka, a nuntakna pe nai lo ahi ve mate. Ahi na, thuak kei ka, Pasian ahihna tawh thuak kei ka, mihing ahihna tawh thuak zo nawn lo ding ahi ve, a mihing ahihna tawh. Ahi a Pasian ahihna tawh a kha kei, ahi paikhiasak peuhmah lo, thuak kei ka. A nasep ding kisam lai ve maw, zo nai lo. Tua man tua bang pen tawh gim mahmah, si nang, si nang dikdek a hong pai lai in singlamteh hong pua in, a tawpna singlamteh tung kikhai takteh, ka zo zo hi ci pan zen ahi ve. Ahi na, bang hang hiam, singlamteh tawh kikhaite pen hamsiatna thuakte. Tua man Khrist in eite tang ding singkhuam tawh kikhai ciang, eite thukham hamsiatna pan hong tankhia zo hi ci ahi. Singkhuam tawh kikhaina tektek hang a hong tan hi mawk ahi, thukham hamsiatna pan. Eite kuan hong man khin, thukham in hong man ahi ve. Mawh neite, no mawh neite, en vo. Na tun nading uh, he, thukham ahi a, thukhensate hi. Tua pen Topa Jesu in singkhuam tungah sih tak ciangin ah hong tankhia, tua pan hong tankhia. Thukham hanga sihna pan, thukham hanga hell tun nading pan, mate, thukham hamsiatna pan hong tankhia hi, cih pen tua danin ah kitel mahmah hi, ute naute, ci-in ah gen nuam hi hang. Peter masa lian 2 neu 24 ah. Peter masa lian 2 neu 24 ah. Eite in mawhna lamah si i hih khit ciangin, dikna lamah i nuntak nadingin, eite mawhnate amah mah in singkhuam tungah ama pumpi in a thuak hi. Ama liamnate hangin damna i ngah zo hi. Halleluiah. Lungdam huai mahmah. Suahtakna hong om to semsem ahi. Hih Lai Siangtho in bang ci, mawhna lamah si i hih khit ciangin ci. I hihna bang a, mawhna lamah si hi ta hi ve. A man, mawhna lamah si lamet bei hi ta, mawhna lamah si i hih khit ciangin ci se ve maw. Mawhna thu tawh kisai a si khinte, thukham thu tawh kisai a si khinte i ve. Tua kim lai-in bang ci, dikna lamah, Pasian lamah i nuntak kik theih nading, i suahtak kik theih nading, i hin kik theih nadingin, eite mawhnate amah mah a kici Jesu mahmah in koi ah thuak ci, singkhuam tungah a pumpi tawh thuak hi ci. Ei sihna pen Jesu in singkhuam tungah a pumpi tawh thuak. Maw, ama taksa pumpi ngiat tawh hong thuak. Jesu bang hanga mihing lim la hong piang, mi a hong piang se. Mite tankhia ding ahih tak cianga mi a hong piang. Mite sih tang amah pumpi tawh hong thuak ngiat in singkhuam tawh hong si. Ama liammate hang damna i ngah zo hi. Cinatna pana damna a gen nuam hi lo, hih pen kha suahtakna, a liammate hangin damna suahtakna ngah zo hi hang a ci a, Lai Siangtho in a gen tak cianga maw. En bel ci, cina thungetna khawng ahite zang mun mahmah lo. I thangahna kha ci, sia kei ci ni. Ahi, i a gen nopte tak kha gupkhiatna a gen nuam ahi. Tua amah hong liam gawp in, amah hong kikhai in, ei sih tang hong si, ei liam tang hong liam in, ei thuak tang hong thuak in, tua ama thuaknate pen ei damna, ei suahtakna hi a ci e maw. Ei hang, hamsiatna thuakna hi. Tua hi, tua man Jesu Khazih hong gum. Leitung a biakna thupi penpen Khristian biakna hi. A hangin bang hiam cih leh gupkhiatna a omna biakna hi. Biakna dangte Pasian in gum cih bang om lo hi mate. A Pasiante vanglian mah hi. Ahi na, vanglian mah hi, lamdang mah hi, biak zong biaktak mah hi. Ahi hang mihingte gum cihna om lo, amau mawhna mah tawh si lel uh hi tua mite zong. Ahi hang Khristiante biakna, i Jesu, i Topa, i Pasian pen bangci, Vanglian bek hi loin, a vanglian pa hong kiniamkhiat zawsop in, ei sih tang hong si hong tankhia. Khristian biakna sung bek a gupna om hi. Nang lungtang bang mahmah maw? I Pasian ngiat in hong tankhia hi bang. Vantung gam tung ding ci-a kiheh nemnem mawkte hi lo. Kilametsak mawksak mawkte hi lo. Hoihtak na hanciam zaw le ci-a kihanthot mawkte hi lo. I Pasian hong tankhia ngiau khinta maw? Jesu in hong gumkhia, tua tawh eite gupna a ngah thei hi hang ci-in ah, eina tawh kisai na gen nuam hi hang. Tua ahih manin B-na, a sisan tawh hong tanin i mawhnate hong bang ci, hong maisak hi ci. Jesu in a sisan ngiat tawh hong tanin ah mawhnate bang ci, maisak kelkel, hong maisak hi ci. Peter masa lian 1 a neu 18, 19 en le hang. Peter masa lian 1 neu 18, 19. Na pute na pate ngeina uh ahi mawkna gamtatna pan kham le ngun a kipan a kisia thei sum tawh note hong tankhia ahi kei hi. Hoih lohna om lo, a nin bang lo tuuno tawh kibang Khrist, tuuno tawh kibang ahi Khrist manpha bel si tawh hong tankhia hi ci-in na thei un. Topa minthang e. Bang tawh kitan hi a, Khazih sisan manpha bel tawh kitan ahi. Israel mite Egypt gam pan suahtak nading a bang tawh kitan? Tuuno si tawh kitan ahi. Mata, tuuno go, mawhna bang lo tuuno go, a si pen a bang a zut. Vantungmi thukhen dia hong tuahsuk tak cianga sisan kizutna teng paisan, sisan kizut lo inn sung teng a lutin tapa u pen ta that tong ngiat ngiat in Egypt gam a nakpi taka kahna mauna tung. Tua sisan in, tuuno sisan in Israel mite na hun hi a ve. Tua mah bang lianin tunin eite bang tawh kitan hiam cih leh, i tapidaw suahna tawh hi lo, i kituiphumna tawh hi lo, i sumpi piakna tawh hi lo, i hoih zaw i phat zawhna tawh zong hi lo, Khazih manpha bel sisan tawh kitan hi. Tua sisan pen i lungtang i zut ding thupi mahmah hi. Kei pen lawki pana khangkhia ka hih tak ciangah kithoihna tampi tak thei. Kithoih zia zong khua khat le khua khat, mun khat le mun khat a dan kibang lo lai. In ko kiang mah kikhumna kici in ah, innkuan kikhakhupna om ahi ve. Tuate bang kizang hiam cih leh ui kizang. I sang kah kal khawng a, i pate in kithoih in ui na na ko in ah, ei pen tua ui sa ne ding, ui ngoi ne ding a ngak lah lua in, tai kei khe bang sui kha liang, i zaw ve maw, nak lawp lua. Tua pen a sa kine hi. Ui i gawh tak cianga siampu pa in ah ui pen mah khut a khe kile he ni na, tengah kil kehe kilen, letpia kilen tua siampu pan tenta zum khat tawh a ngawng a dawt in ah, phuisam a ngawng dawt a, a si a luansak ahi ve. Tua si pen a tang masa penpen keu phala kidawh. Keu phala kidawh in tua ui a sih khit tak ciangah tua ui si tawh innkuan a banban ah, i pa pen pai, i nu pen pai, a banban ah, sagol pen pai, neu pen dong a siampu pa mai ah kitun, aman phuisam in i taltang in i ngawng ah hong zutsak ahi ve. Tua tawh hong tankhia maw. Hih innkuante dawi in a na mat loh nading maw. Le biakna kampau om le hang, khanin kha gilote a mat loh nading cih dan in hong ahi ve. Tua tak ciang pai in i bang a zut. Tua tak ciang inn sungah pai in ah i zubel teng zong zut ahi ve. Zu khawng a khum theih nading cih dan ahi maw. Nupite in zu a khum loh tak ciangah dawi khat kau khat tuak hi inteh ci uh ahi ve. Tua hi tak ciang a kithoih den zubel teng khawng, zam khawng, kuang khawng si kizut ahi ve. Tua hi in sisan pen i khanglui ngeina ah na kithupisak mahmah i biakna maw. Tua hi in tua pen Pasian zia tawh na kituak peuhmah na hi kei. Mata tua in Khazih lim a la na hi kei hi. Tua ahih manin tun eite zong bang tawh kitan hiam cih leh Khazih i sisan tawh kitan. Kham peuh ngun peuh tawh kitan hi lo maw. Dangka peuh tawh kitan hi lo ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah bang si tawh kitan hiam cih leh a manpha penpen Khazih i sisan tawh hong kitan hi ci. Korin masa lian 1, a lian 6 a neu 20 ah. Korin masa lian 6 a neu 20 ah. Bang hiam na cih uh leh man tawh a kilei zo na hi uh hi. Tua ahih ciang na pumpi sung uah Pasian na phat un. Khazih in a sisan tawh hong leisa hi, man tawh kilei zo ci. Bang hiam i man? Khazih sisan ahi ve. Mah tawh Khazih sisan hi. Khazih in man tawh hong leisa hi ngiat hi. Lei, tankhiat hi tak ciang lei. Sal pen nidangin sal kizuak dan ei ve. Tun ciang sal kithei nawn lo, Pasian thupha tawh maw. A nidang pen sal hun ahih tak ciang sal pen kizuak ngiat, kongzing a sak bawng kizuak bang, sakol a kizuak bang a sal kizuak in amau tungah a man kitat ngiat, kitat dimdem ahi pen tua zah amau thatang tawh kituak a, a man kiciangtan dimdem. Tua pen sal deihte va pai in a man pia in a, a sal kai, a neipa kilai. Tua bang lian man eite pen dawimangpa hi hencip, mawma khut sungah a om, thukhenna thuaksa hell tung dinga lamet bei a om pen Jesu a sisan tawh ong tan in, ong tan in ama a ong suaksak. Ahi na, dawimangpa khut sungah a om mite, a kikumcip mite ama a ong suaksak. Bang hang? A sisan tawh ong lei ong tan ahi ve. A tai a huan lopi a Khazih in ong luh kawm hi peuhmah lo maw. Ahi ding bang lian a ong lei maw, ahi ding bang lian a ong lei, a sisan mah tawh ong tan hi a, tua panin ama a, ama mi ong suaksak hi. Efesa a lian 1 a neu 7 ah. Efesa a lian 1 a neu 7 ah. Ai a, a nambat a neu 7 le 8 kizom suak in a, simsuk le hang. Pilna khempeuh le phawk theihna pilna khempeuh tawh kituak, eite tungah hehpihna kicinsak mah bangin tua Jesu si hangin mawhmaisakna hi tatkhiatna thupha ama kiangah eite in i ngah hi. Jesu sisan hangin mawhmaisakna ahi tatkhiatna ama kiang pan, Jesu Khazih kiang pan i ngah hi. Jesu Khazih sisan in i mawhnate hong maisak. Pasian in mawh nei ci-a hong muh, thu hong khen thapaih, a thang a paih thapaih, a heh a thaih, a heh thapaih pen Jesu Khazih si in hong tuang ciangin Pasian mawh nei lo a hong mu hi zen hi bang aw. Na kilamdan hi ven mate. Mawh nei het lo a hong mu ta hi ve. Ei pen mawh nei mah hi a. Ahi Jesu sisan hong tuang takteh Pasian mawh nei het lo a hong mu hi ve. Tua man Topa Pasian in Isaiah lian 1 neu 18na, hong pai un, kikum ding hi hang, ci ngiat hi bang, hong naksap dan, hong thun dan. Kikum ding hi hang, hong pai un. Na mawhnate vuk bang, si bangin san duk ta leh vuk bangin ngosak ding. Puansan bangin san duk ta leh tumul bangin paksak ding. Kikum ni, hong ci ngiat, hong sam ahi ve maw. Khazih kiang i pai kei leh bel i mawhnate pen ahi bangmah om gige. Tua man Khazih sisan hong tuam tak ciangin ah i mawhnate pen Pasian mai-ah a siangtho taktak, mawh nei ngei lo dinmun bangah hong sang hi ve aw. Lungdam huai dan maw. Mawh nei ngei lo dinmun dan. It a zi lah mite Pasian in kua tawh genteh hiam cih leh, numei gina lo tawh genteh thapai ve. Numei zulzau, kongzing teng a kua khat peuh om khawm kawikawi, ang khawm kawikawi, ang khawm kawikawi. Pasian lo teng, milim pasian teng tawh kizuak kawikawi. Numei gina lo bangah tua gen a. Ai a Ezekiel sungah Pasian a sang amaute pen a virgin a sang hi bang aw Pasian in. Ai na, mawh ngei lo, nungak siangtho sin a sang sin a hi. It a zi lah mite maw. Pasian mai a muh takteh tua hi. Eite pen gentehna mi mawh, numei gina lo khat, pasal gina lo khat i muh tak ciangin hong kikhel phial ta leh i lungsim khat a hong giauguau ahi maw. I nu pen a kikhel hang a nidang a maw bau khat tua bang hi ci khat lungsim a om. Tua hong giauguau thapai. Pasian in tua banga a thanghuai a gen, numei gina lo bang a gen, it a zi lah mite a sangte, a mawh ngei lo virgin a siangtho a sang ahi. Tua dinmun a sang ahi. Tua bang lian man eite zong Jesu sisan hangin mawh ngei lo dinmun a hong sang hi. Topa min thang hi. Tua hi i gupkhiatna i suahtakna pen na thangahhuai, lungdamhuai, angtanhuai mahmah, kipahhuai mahmah hi. Jesu sisan in ah hong sawp siang kilkel, hong tan maw, i mawhnate hong maisak taktak na hi. Tua ahih man nambat lina paisuk lehang, Jesu gum sisan le gupna ngah hi hang. Jesu in hong gum khin, a lulu gupna ngah cih bang hi lo zel ahi. Ahi na, mi pawlkhatte in ah um lo leuleu in, ka sai, ka suah ma a kei gupna ngahsa suak hi ngei, ci pah i veu zel ahi. Ka gupna ngahsa a suak ka, mawhmaisa suak ka hi, ci veu leuleu in. Tua dan la nei lo zel kawikawi a. Jesu in hong gum khin, man khin dildel. Nang le kei hong gum, leitung mi bup gum khin, man khin. A yang bang ci, san kul e. San kul. A ni kua hong kilui e. Nek kul, i nek kei le ei a ding phattuamna om lo maw. Kilui dong, kilui dong. Ne lo tu phiau phuau vial le hang en tua an pen i mit bek a mun a gimnam bek za in a tua an a phattuampih lo hi maw. Gupkhiatna tua hong kigum khin, hong kilui khin gupkhiatna. Nuntakna hong kilui khin, i san kei le ngah lo hi maw. Maw, san kul. Jesu gumpa le Topa in san le gupna kingah hi. Tu-in a gupna ngahna ahi lo te gen masa nuam hi a. A kitheikhial thei, khamuan khiat theihna maw. Dena i gen masak mah bangin a, mi pawlkhat khamuang khial thei ahi ve. Ina khamuan khiat theihna te gen masa ni. A masa in a, gupna ngahna ahi lo pen bang, gamtatna. Gamtatna tawh gupna kingah ngei lo maw. Titu a lian 3 a neu 5. Titu a lian 3 neu 5. Eite gamtatna pha hang hi lo in, ama hehpihna hang, ama hehpihna bangin, ni nei suahna tawh kipawlsawk siangna tawh ahi zongin, Kha Siangtho hong bawl phatthakna tawh hong gum hi. I gamtatna pha hang hi lo ci hi a ta le maw. I gamtatna pha hang hi mawk le Jesu hong sih kul loin thukham hong piapia ding, hong na gen mahmah ding a le maw. Kuamah i zuih zawh ding lah hi lo. Efesa lian 2 a neu 9 ah. Efesa lian 2 a neu 9 ah. Kuamah in a kisak theih loh nadingin note gamtat pha hangin gupna na ngah kei uh hi. Gupna pen gamtatna pha tawh kingah lo. Gamtatna pha tawh kingah hi zenzen le na kiselh lo ding hi ve. Ahi na, na kiselh lo ding. Kei thukham ka tan zawh man, zu ka ngolh man a kei na ngah kai. Kinakselh ding hi le hang. Sumpi ka piak zawh man a gupna ngah kai. Kinakselh ding hi le. Gupna ngahna ahi lo zong kisial lai ciang a maw. Maw tawh. Gupna ngahna le kinakselh lo ding. Kuamah kisak theih loh na gamtat pha tawh kuamah gupna ngah lo hi. Gupna pen gamtat pha tawh kilei zo lo, kingah zo ngiat lo na na hi. Galatia lian 3 neu 11 ah. Galatia lian 3 neu 11 ah. Thukham zuihna hangin mi khat bekin Pasian mai-ah diktantatna a ngah kei hi cih teltakin kilang hi. Thukham zuihna hangin mi khat bekin Pasian mai-ah diktantatna ngah lo hi ci maw. Thukham zuihna tawh kuaman gupna ngah peuhmah lo. Tua pen i tel hi. Maw, hi napi-in mi tampi tak, biakna tampi tak, Khristian mah, Khristian biakna tampi takte thukham pen pa in a awlmawh nawn lo ci hi het lo hi, tua zong i leh ngaihsut lo hi maw. Ai gupna ngah nading tawh kisai a thukham kong i suan nading, i suan ding hi peuhmah lo. Thukham tawh kimakaih ding hi lo. Sabbath na tan zawh kei peuhmah leh cihte pawl zong hi lo. Voksa na nek khak peuhmah leh cihte pawl zong hi lo. Ahi na. Tua manin thukham zuihna tawh kuamah gupna ngah peuhmah lo, Pasian mai-ah kisakna ngah lo hi. Bang hang hiam cih leh thukham pen mawhna kilatna na hi zaw ahi ve. Gupna ngahna na hi lo hi. Thukham pen bang mawhna kilatna na hi zaw hi. Roma a lian 3 neu 20 en le hang. Roma a lian 3 neu 20. Bang hang hiam na cih uh leh thukham tawh mawhna kilang ahih ciangin thukham a zuihna tawh Pasian mai-ah kuaman dik kisakna a ngah kei ding hi. Thukham tawh mawhna kilang zawsop ahi. Hong gum cih thadah a thukham zui le hang hi mawhna kilang semsem. Bang tawh kibang hiam cih leh limlang man tawh kibang ahi ve. Limlang man a ki-et tak ciangin ah i mai a nim teng kithei, i mit nai om teng kithei, i naptui om teng kithei. Maw tawh. Ahi tua limlang tawh kisawp lo ve kuamah. Pai in tui tawh kisawp ve. Thukham i zuih tak ciang thukham mawhna hong kilangsak semsem zawsop hi ina. Kam, Lai Siangtho mun dangah bang ci hiam, tua thukham koi lai hong tun ci hiam cih leh singlamteh hong tun hi ci zaw ahi ve maw. Pai in singlamteh bel in, hehpihna bel in, a hong ci hong sawlsawl na hi zaw ahi thukham in te. Mawhna hong laklak, hong laklak, amah lam i bel le maw. Tua hi, tua man thukham tawh kuaman gupna ngah lo. Gamtat pha tawh, gamtat zawhna tawh kuaman gupna ngah lo hi ci-in ah. Nambat khat hi. Lai Siangtho sung Pharisee-te a gamtatna tawh upna ngah ding na kisa phiuphiau kei uh ahi ve. Topa Jesu in ah, note in ah, no le vantung tung lo, vantung tung dingte dong na kham lai uh hi ci. Vantung tung nuamte dong kham zaw lai, no le vantung tung lo ci-in ah Topa Jesu na mawhsak mahmah hi. Tua man gamtat pha tawh kuaman upna ngah lo. I gamtat zawhna tawh. Nambat nihna ah, biakna ngeina zuihna ahi tuiphumna, tuisawpnate tawh kuaman upna ngah lo hi ci. Pawlkhatte tui a kiphum hi veng aw, kei lungmuang. Mate, naupangte bang neu tawh suaktu ni 7 ni 8 a phak tak ciang tuisawp in a tate pen upna ngah ding a lungmuang pah phiuphiau sese ni lo maw. Tua pen tua Mangpa hong khemna taktak nak lungmuan huai lo, lauhuai lua. Lauhuai lua hi mawk ai. Tui kiphum gupna ngahna i sak pah pen gupna lauhuai lua. Naupangte khong tuisawp in gupna thu genpih kisamsak nawn lo. Ahi na, counseling bawlpih kisamsak nawn se lo. Tuisawp i tak ciang a vantung a tung ding a i tate khong ngaihsun khamuanpih pah sese. Nak cip ziat huai lo, nak dik khuat huai lo. Dawimangpa pen ngiansiam mahmah in mite ahi ding bang, ahi het lo pi kim la ahi ding bang hong lungmuang khialsak hi a dawimangpa in. Tua manin ah biakna ngeina zuihnate, biakna thukhun tuamtuam zuih zawhnate gupna ngahna hi het lo hi. Maw, khamuan ding hi het lo hi. Biakna sung hong hi tak lo hi na, i pen tawh gupna ngahna hi lo hi ci-in ah gen nuam hi a. A thumna, Pasian thutheihna le biakna sung kihelnate gupna ngahna hi lo. Pasian thu thei mahmah, Pasian thu na zak ciangin na lungsim bang hong lawng ding ahi ve. Na khuasik ngul bang zong tho thei ding. Feel lua maw, khansa lua, tha ngah lua. Gupna ngahna hi nai kei lo, tua nang thangahna. Hoih hi na thangahna. Tha na ngah tak ciang gupna ngahna ding a kong a kihong ding hi na. Tua pen nang lampang pan khat kisam ahi. A nang tua tawh din khawl in le tin cina. Bui phak kuan a tawp a cih khanglui papite in. Na lawmna na thangahna bek tawh khawl kik den in, Hebru a lian 10, a neu 29-na. Note in khatvei lawm mahmah khin, khatvei nuamsa khin, tawp kik ngelngel le uh teh mawhmaisak nading om nawn lo ci a te maw. Tha ngah ngei khin, Pasian thu tawh tha ngah ngei khin, nuamsa khin, hisak khin lua. Tua na i thangahna pen gupna sa mawk e, a piangthak kisa mawk e. Ahi na, tua zong khamuan khiatna a tahuai mahmah khat hi. A thangah mahmah mi tampi tak hell sung tung ding. Biakna sungah kihel thangah mahmah, biakna sung nuamsa mahmah. Pawlpi sung nuamsa mahmah. Lasak khawng nopsa mahmah, kikhop khawng nopsa mahmah. Tua bang nopsakna bek peuhmah tawh gupna ngah het lo ding. Maw, tua hi Marku a lian 12, a neu 34. Hih Lai Siangtho munte hoih tak telek le aw ci hang. Pa le Topa in sanga thu ngen in ki-ap ngiat ding hi. Tha ngah cih ciang bek tawh om ding hi lo. A thu hang lungsim hong lawng kei a, tha ngah tak e tuni a thugen bel ci thapai den tawh. Tua tawh khawl ding hi peuhmah lo bang ci. Lungsim khensat ding, sang ding, ki-ap ding hi ngiat hi ci. Gupna ngah nading. Johan a lian 1 neu 12. Johan a lian 1 neu 12. Ahi hangin amah sang a, ama min a umte khempeuh in Pasian tate suah theih nang thu a pia hi. Bangci sang ci lo. Pasian ta suah taktak nading pen Jesu sang ding. A thu hihsa dingin, ama thu sung bual dingin, ama thu thauhkhan kei ding ciang bek hi lo. Tha ngah kei ding ciang bek hi lo. Sang ding. I gentehna naingan yi tamate i siyung i bawlna tawh genteh, kigenteh thei. Meh hong kikhiat ding tak cianga party mangkai tampi tak a khua khua hong zin. Mah tawh thu hong gen gen, thu hong gen gen ina nupi pawlkhat bangin a gen khempeuh hihsa khin kei. A piak ding sawn mel va tawpna tak cia thei lo. Tua thugen khempeuh na ni te a khempeuh hihsa kei. Kei muanhuai ci. A tong pan te muanhuai ci. Hihsa khin. Piak ding sawn mel khin tel thei lo. Tua hi a sak tawh a pia hi nai lo, tua naingan yite, tua mite me a pia hi nai lo mate, a me man kem lai. Hi a sak hi phot ai. Tha a ngah hi phot ai. A piak taktak ding pen a tawpna, ama me piak ding taktak pen khat hong om ahi maw. Tua mah bangin tuni-in Pasian thu i zak pen hi sa mah hi ve. I lungsim hong lawng thei mah aw. Ai na. Na san mateng pen a nei taktak lo, mah tawh a sang taktak lo mah hi veve nei. Hi sak tawh tutu mawk zel pen, hi sak tawh ciah zel, tha ngah tawh ciah zel. Mah tawh kuan zel, tha ngah tawh ciah zel in, tua tawh gupna pen kingah taktak thei lo in ah, san ding, a sangte in Pasian tate suah theihna thu pia hi, ci. San ding hi. Rom a lian 10 a neu 8 panin ah 10. Rom a lian 10 a neu 8 panin ah 10. Bang hiam cih leh tua thu in nang tawh kinai in na kam sungah, na lungsim sungah a om hi. Ka hilh uh upna thu a cih nopna hi. Paul hih tawh pan. Ka hilh uh upna thu in koi ah om ci? Na kam le na lungsim sungah a om hi. Kam le lungsim sungah koi ci om? En suk le hang. Bang hiam na cih uh leh Jesu in Topa hi hi ci-in na kam in mang a, i kam pen tawh bang ci ding? Mang ding, sang ding, receive. I kam tawh sang ding, mang ding ci a, khut tawh san thei lo, kam tawh kisang ding. Pasian in amah sihna pan thokiksak zo hi ci-in na lungsim sungah na up leh gupna na ngah ding hi. Dik kisakna ngah nadingin lung sungah ki-um hi. Gupna ngah nading kam tawh kipulak hi. Gupna sanna tua hi. Tha ngah mahmah hi ta hi. Tui mun bang khitui bang luang phial mawk e. I dip bang kop phial mawk, dengmul bang tho, khuasingmul bang tho phial mawk. Khansa lua. A hiang na san ding kisam, tua tawh na ding khawm ding hi lo. Sang ding, na lungsim sungah na up pa pulak ding ci ngiat a hi maw. Na kam tawh pulak ding, Topa a pulak ding. Tua zong kitelkhial mahmah, mi pawlkhat ten, mi mai-ah, kei tuni-in Topa Jesu gumpa hi, Topa sang si leng vantung gam tung hi, kitel ing. Mi mai-ah ci zawk tua pen gupna ngahna. Tua dan na pulak kei leh gupna ngah lo ci dan a la pawlkhat om. Hong nai ding hi. Tuni Topa nai.